Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq vsvng lvpat vshø̀m ni wa we kà go svng yv̀nglv́m waí, vsvng lvpat taq vshø̀m ni wa v̄le, cáni, dèni, nvpni wa we taq nøngmaq shvngbe cúnshàìe. Tiq cáni dvpvt oqà wá ràe. Cáni wa we rvtø̀ nø vrá tiqkvt mvlúnshì bǿì, líng màshvla we mvshǿl íá mì. Shvlá nìgø màshvlá nìgø byo nìgø mèbyo nìgø shvngbe vdv́ngá mì vle bǿì we cáni dvpvt nøt dvshá mvrà, cáni dvpvt shvlá dv̀ngwa dvdvm nø gvray kaq oqà wàlv́m v̄le. Yvk rvzaq we bv̀nchvtrì taq gvrayí nøngmaq svng mègurì, angò jejú kèní nøngmaq svng shèlu nìe, wervt oqà wàlv́m v̄le. 2 Korintu 12 tut 9 ciq taq í we a ngí ngà svng ngà jejú nø nà dvpvt luqtv̀me, pàwálv́m wani ngà jórnònggùn nø shaqcv̀m we vdòng taq kèní mv̀ng dvtan longe wa nà tv́ne. Wedø í rvtnø Kristu ang jórnònggùn nø ngà taq vl dønglv́m dvpvt ngà shaqcv̀m tvràrì danglè téwa dvbù nø tní dvshv́ngshø̀nge. Polo shø̀n we kà íe. Polo ang vdè dvpvt gvrayò jórnònggùn, gvrayò jejú nø luqtv̀me, luqpǿnge. Angò jórnònggùn nø Polo lvpat dvpvt ang jǿngni dvbùlv́m lòng, dvshv́ngshìlv́m lòng íe wa nø Polo ang vdè vtoshì we tvrà yazàng kaq dvta nòe. Vní, dèni dvpvt kàngpè svng shaqkv́mshì ràe. Vnvm vchvng rìé, kagǿ ínìgø cáni dvpvt mvcúnshì nìnø kagǿ gø nvpni dvpvt mvcúnshì, gǿ vrv̀m dvpvt dèni wa we rvtø̀ shvlá vtvng íe. Cáni dvpvt shvlá dv̀ngwa dvdvmshì nìnø dèni wa we rvtø̀ taq shvlá vtvng ècúnshì kvt nvpni dvpvt gø gvzà ni shvla long we íe. Vsvng tiqmaq nø vleaq mì we cáni dvpvt dèni wa we rvtø̀ taq nøt tǿnshìe. Vsvng tiqmaq nø shini mvtuq ra we nvpni dvpvt akvt kèní góng dvgishìe. Vdè dèzaqshì we dang vrv̀m dvpvt gvray kaq shaqkv́mshì weí dvzaqshì ràe. Kàshvgøp 3 tut 5 ciq taq nà nøt mvcø̀n shvngbeí Yehowa kaq shaq èkv́mshì, nà vdè shánøt svng mènàlǿmshì ni wae. Wervtnø gvray vdòng taq nøngmaq nø dèni wa we rvtø̀ taq shaqkv́mshì nø cúnshì ràe. Vshø̀m, nvpni dvpvt ap tvleshì ràe. Ècúnshì dv́ngte taq nvpni wa lòng la mvtuq ra dø vgám mvngutshì. Wervt nvpni wa we rvtø̀ nø ang jǿng tuq rae. Kapà bø̀n ra má wa mvsháshì we nvpni dvpvt pà gø shatø̄ mò we gvray kaq ap tvleshì nø v́l ràe. Rvcv́ngcèrì nø nvpni dvpvt nøt búm mvrà, Yesuí nvpni dvpvt góng mèdègishìnøngni wae. Wá vdu we bv̀nlì nø vdè lap kèní wá dvzaqshì nø vdèí wá mènguq nò we shvlē nø gvray kaq ap tvlē ràe. Gvrayí shvlá vtvng dègǿa daqe. Mati 6 tut 34 ciq taq wedø í rvtnø nvpni dvpvt góng mèginøngni nvpni ràrì dvpvt nø nvpni dvréshì longe. O, weni dvpvt weni dvshà we vrv̄me. Wervt vnvm vchvng rìé, cáni dvpvt oqà wa nø gvray kaq shègù nò nø dèni taq nø gvray kaq shaq èkv́mshì. Nvpni dvpvt nø pà gø mvsháshì we í rvtnø gvray kaq ap tvleshì ràe. Wekvt gvrayí tvrà èshøl daqe. Hebru 13 tut 8 ciq taq Yesu Kristu nø cáni dèni nvng dvciq lvpat gø tiqdvchá íe. Kadvgvp gø Yesu vdòng cúnshìlv́m lòng vchaknge. Shvngbeí gvray mòngzø̀l we jejú leq lúnnøng pà mvrà.